Guys, nice one. Gabos natin to i-try. Tapos uning gold. Sa last na lang to, sa last. Siyempre kaya, gold one to. Pure gold. Ano na gano'n? Hindi siya. Ayan yung kulay. Blue, green. Blue, yellow, green. Makahalat ka. Ay, huni pala na. Hello. Hello. Ano na siya, ang kulay niya. Hindi ko pa siya namimix na maray. Madali na birthday ka. Invite them, G. Green. Green siya. Green siya. Ang color yan, G. Blue tapos Yellow. yellow. Green. Mix green. Next, Next, yellow, color. pink. Yellow and Yellow pink. and pink. My favorite color, this one. Ito na muna yung yellow. Ito na yung favorite color ko, pink. Gold. Ay, masitara, ang inunano pa. Ang mix doon, G. Orange, gayon. Still